だが、石見恒雄にはこう伝えてもらおう。息子の仇を取るためなら、私は寝る暇どころか全てを失っても構わないとな。今日のところはいい勉強させてもらいましたよ、老さん。四代目桐生さん、あの男への扱いに依存はあったか？いや、何もない。私もあの男とのやり取りを見たおかげであなたという男を知ることができた。そもそもあなたをこんな場所へ招いたのはそのためだ。あいにくだが、俺はあんたを知るためにここへ来たわけじゃない。そんなバッタンキッド。タスカーのことを聞かせてもらおうか。俺がこんな場所まで来たのはそのためだ。タスカーはなぜあんたらに殺されなきゃならなかった？あいつがやった西洋会への裏切りってのは何だ？残念だが、達川の裏切りを詳しく話すことはできない。あなたが西洋会に入って私に忠誠を誓うというなら話は別だがな。何だと？もっとも達川の死の真相をあなたが知る必要はない。なぜなら達川はあの赤ん坊の沢村ハルトの父親ではないからだ。あの子の本当の父親は他にいる。なんでだ？ And that person is… なんでお前にそんなことがわかる？まさかお前はハルカのことも知っているのか？私から今言えるのは、カムロ町で構想している組織にとってあの赤ん坊が重要な価値を持っていること、そしてその価値を知る人間がますます増えているということだ。ハルトの価値ってのは何だ？あの子の父親は一体誰なんだ？多分その電話には早く It might be the answer to your question. あんたが思っている以上にあの赤ん坊の周りは切迫してきているぞ。あ、キリュウの兄貴、ユータです。広島でまずいことが。何があった？清美さんから連絡があったんす。うちのおやつさんがハルトを連れて姿消したって。It was his kid. 広瀬の親分がハルト。I'm going back to that. どういうことなんだ？ I said it long ago. 俺にもわけわかんないっす。 He said it all もしもし、兄貴、聞いてますか？ユータ、広島に戻るぞ。今すぐにだ。Gotta go to Serena. Why would people steal kids? I don't want everybody to get tired here, so gotta make sure we carb up. That car-
grab a fucking carbonation. Everyone's always in the fucking way. You guys weren't. I'm just here for this. You guys are here. You guys are gonna suffer. Why is any kids running with me? Just let me go. Do you got any? See, some people might think this is a silly thing to keep boosting. I feel like it's the only smart thing to boost. Because then I get more experience. It's like buying a coin doubler in some shitty gacha game. Got double up instantly. ハルトをどこかに連れてったきりです。あのおやさんが土下座したい言うんじゃ。なんであん人が坊ちゃんを黙って連れ去ったりするんじゃ。ローが言うには、ハルトには何か隠された価値があるって話だった。え？そしてハルトの父親は達川じゃないらしい。なんじゃと？そんな。ローと話したことはおいおいお前らにも話す。今何より広瀬の親分を探さなきゃならねえ。ほいじゃが兄貴、さっきまた広島から連絡があったんじゃ。松永と高城の話だと本家の連中も広瀬のおやさんのこと探しとるらしいんですわ。組の事務所に小清水が怒鳴り込んできたっちゅう話で。小清水、あの陽明連合会の若頭が広瀬の親分を。よう分からんが、ローって男の話を真に受ければ坊ちゃんがなんや大きな事件に巻き込まれてるのは間違いなさそうじゃ。本家の狙いも親さんが連れてる坊ちゃんの方なんじゃ。とにかく広島に戻ろう。広瀬一家の連中、松永と田頭は無事なのか。大丈夫です。今は本家に見つからないようモレノで鳴り潜めてるって言ってました。モレノか。危なっかしいの。広瀬のおやさん探しとんならいずれあいつらも本家の連中に身柄を抑えられそうなもんじゃが。たとえあの二人が広瀬の親分の行く先が分からなくても、広瀬一家の人間なら疑われるのは当然だ。どちらにしても急いで広島に戻ってモレノに行こう。カムロ町を出るぞ。お前らもすぐ支度してくれ。Quit fucking around, idiots. 兄貴。ああ。兄貴。まずはモレノに向かって近さい。松永と高城がわしらを待っとりますけ。でも頭、like、they put their old clothes back on. おやさんを探し回って、like、they couldn't wear their Camrocho clothes here. あいつらが俺らを見つけたら、so、those crazy little waist warmers back on and everything. We took the jacket off. It's probably too hot here. 構ってる暇ね。そうじゃ、連中がわしらに何ぞ言うてきよったら、無理にでも押しとったら、相手が本気じゃろうが、邪魔してくんならやるしかないで。Do, do, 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 do. おう、そこの踊りら止まれや。兄貴、あんなら本家の連中じゃ。Is this where you're gonna fight, probably? やっぱり広瀬の話だ。お前ら踊れ。Alright, yeah, yeah. 舐めとるんか、これ。 I need to wait for them to fucking ramble on. We're just gonna fight. Yeah!This is shaping up to be one of those dumb fights that I hate. Wish I didn't stop throwing this time. I think he ran outside in the mean streets of Oak Town.
NPC got warped out of this world. One car, two car, three car more. I'm still waiting for these guys to be stronger. I'm still waiting for some sort of betrayal from one of our two helper buddies. Kirin-aniki, hayo moreno ni ikimashou. Ichi-ichi kogan na renchu wa aite ni shitattara, Kirin-aniki. Really? Now just let me go in. All the bullshit I just went through. Oh, okay. Some random clan man. How do I get in the bar then? A lot of mysteries in this game. Alright, what kind of dumb bullshit is this now? So this back alley. It's not. How the fuck was I supposed to get in there then? All this for nothing. Okay, Troubler, I get it. But we got things to do. So what am I missing? I'm going scenic route as fuck right now. Oh, God damn it. I can't punch that. I can't punch this. So it says, you need to walk along around to the east and turn south into the alley. So we'll call this east. Come here, this is down. Okay, that worked. Still think it's a little BS-y, but whatever. Kirin-aniki! Kajira, Yuta! Minna, puji jattan ka? Oh, atarimai jaru ga. Hou ja kedo. Ano Tatsuka ga korosareta, Yuta ri. ヘイハイツがどうたら、どえらい話ばかりじゃけ。
わしも高城をぶち心配しとったんじゃ。もう、なんじゃ、キヨちゃんまでおったんか。キリュウさんたちがここに来るって、田頭くんから知らせもらったの。ごめんなさい、キリュウさん。私がハルト君を預かっていたのに。She gave him up on purpose. な、何を言うんじゃ、キヨちゃん。あんたの責任だなんて誰も思うてらせんわい。ほいじゃけど、何があったんじゃ。キヨちゃんはうちのおやっさんが坊ちゃんを連れて行くとこ見たんか。何しても座ってつかさい。話せば長くなりますけ。It's talking time。夕方ごろスナックを開ける準備してた時でした。広瀬の親分さんがフラットうちに来て、ハルト君の顔を見に来たんだって。親分さんが店に来ることは前からよくあったし、ハルト君もなんだかあの人には懐いていたみたいで嬉しそうに笑ってた。それで飲み始めてすぐ親分さんがタバコないかって言ったんです。でもちょうど切らしちゃってて、それで私ハルト君を親分さんにお願いしてお使いに。でキヨちゃんが店に戻った時にはおらんかったっちゅうんか。うん、それだけなのか。最初はハルト君を連れて散歩にでも出たのかと思ったの。でもカウンターに飲み台が置いてあって、親分さんの携帯に電話したら店に置きっぱなしだった。何が起きたのかその時はまだ飲み込めなかったけど、いつまで経っても親分さん戻ってこなくて、それで松永さんに連絡して優太君に電話したのはそのしばらく後。親さん、なんかいつもと違う様子なかったかの。ううん、普段通り冗談も言っていたし、いつも通りの親分さんだった。飲み台置いてったとこ見ると誰かに無理やり連れてかれたってわけでもなさそうっすね。カムロ町で俺はハルトのことで中国マフィアのボスローって男と話した。え、そのローがこう言ってたんだ。タツカはハルトの父親じゃないと。そしてハルトにはカムロ町で構想中の組織にとって何か重要な価値があるってな。じゃけ小清水の頭がおやっさん探しとるも、多分坊ちゃんを狙うてのことじゃ。ほいじゃ、もしかしておやっさんハルトを誰にも奪われんように身隠したんじゃないかの。じゃったら清美さんに一言言うてってもええじゃろうが。キヨちゃんを巻き込みたくなかったのかもしれんで。いや、全部広瀬の親分に聞いてみないことには何もわからねえ。今確かなのはそれだけだ。くそ、おやさん、どこにハルトを連れ出したんじゃ。